Rekomendasi untuk teman-teman ini ada klakson budget pelajar ya teman-teman. Ini klakson keong ini ya teman-teman. Suaranya bagus banget ya. Walaupun harganya murah tapi ini suaranya bagus. Pemasangannya juga mudah. Tinggal PNP aja, nggak pakai rubah arus apapun. Tinggal colok aja ya teman-teman. Contohnya seperti ini ya teman-teman. Untuk kalian yang penasaran sama suaranya, langsung aja kita spill ya. Kita kontak on, kalian bisa dengar sendiri aja suaranya teman-teman. Dimana teman-teman suaranya juga udah lumayan kenceng kan ya untuk budget pelajar seperti ini. Kalian bisa pesan sekarang juga di Keranjang Kuning. Jangan lupa pakai gratis ongkir ya teman-teman, biar kalian lebih hemat. Segitu aja informasinya dari saya, semoga bermanfaat. Anda puas, kami lemah. Salam Rumah Bengkel Official.